Penyanyi sekaligus penulis lagu Denny Canan telah resmi menikah dengan sang kekasih Bella Bonita. Denny menggelar akad pernikahan dengan Bonita pada Jumat 7 Juli di Sun Hotel Madiun, Jawa Timur. Diketahui pasangan pengantin baru itu akan melaksanakan acara resepsi pernikahan pada Agustus mendatang. Terungkapnya kabar bahagia ini turut menyeret nama penyanyi Happy Asmara, mantan kekasih dari Denny Canan. Tak sedikit yang penasaran dengan kondisi Happy Asmara usai ditinggal menikah oleh sang mantan kekasih. Hal itu terlihat pada unggahan terbaru Happy Asmara di Instagram. Ia mengucapkan rasa syukur sambil memperlihatkan sebuah lahan pembangunan. Alhamdulillah barokallah, tulis Happy Asmara pada keterangan captionnya tersebut. Unggahan itu pun mendapatkan komentar dari penggemar yang menguatkan Happy Asmara usai ditinggal nikah oleh Denny Canan. Sebagai informasi, Denny Canan menikahi Bella Bonita dengan memberikan mahar berupa emas 12 gram dan uang 48 juta rupiah. Mendaftarkan pernikahan di KUA Kartoharjo, Kota Madiun. Akad pernikahan Denny Canan dan Bella digelar pada pukul 19.00 waktu Indonesia Barat. Dikutip dan dirangkum dari insertlife.com.